viens à mon aide. Seigneur, viens vite à mon secours. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, maintenant et toujours. Dans les siècles des siècles, Amen. Alléluia. Roi du ciel, consolateur, Esprit de vérité, toi qui es partout présent, toi qui remplis tout, trésor de grâce et donateur de vie, viens et demeure en nous. Purifie-nous de toute souillure et sauve nos âmes, toi qui es bonté. Roi du ciel consolateur, esprit de vérité, toi qui es partout présent, toi qui remplis tout, trésor de grâce et donateur de vie, viens et demeure en nous. Purifie-nous de toute souillure et sauve nos âmes, toi qui es bonté. mon âme languit. Et je te cherche avec des larmes, Seigneur. Vois mon affliction, illumine mes ténèbres, afin que mon âme soit dans la joie. Seigneur, donne-moi ton humilité, afin que ton amour soit en moi et que ta crainte vive en moi. Mon âme languit et je te cherche avec des larmes, Seigneur. Vois mon affliction, illumine mes ténèbres, afin que mon âme soit dans la joie. Seigneur, donne-moi ton humilité, afin que ton amour soit en moi et que ta crainte vive en moi. Mon âme languit et je te cherche avec des larmes, Seigneur. Vois mon affliction, illumine mes ténèbres, afin que mon âme soit dans la joie. Seigneur, donne-moi ton humilité, afin que ton amour soit en moi et que ta crainte vive en moi. Psaume 118, strophe 13. De mes pères, j'ai reçu l'intelligence pour me tourner vers ta parole. De mes pères, j'ai reçu l'intelligence pour me tourner vers ta parole. Que j'aime ta loi, Seigneur, tout le jour je la médite. Plus que mes ennemis, tu me rends sage. Par tes ordres,
louange, je le médite. Plus que les anciens, j'ai l'intelligence. Tes préceptes, je les garde. À tout chemin de mal, je me soustrais pour observer ta parole. De tes jugements, je ne me suis détourné. Car c'est toi qui m'enseignes. Quelle est douce en mon palais ta promesse, plus que le miel à ma bouche. Par tes préceptes, j'ai l'intelligence. Et je hais tout chemin qui ment. Gloire au Père, au Fils, au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. De mes pères, j'ai reçu l'intelligence pour me tourner vers ta parole. Psaume 50. Il règne par l'amour, le sauveur de son peuple. Alléluia. Il règne par l'amour, le sauveur de son peuple. Alléluia. Tiens pour moi, Seigneur, en ta bonté, en ta tendresse, efface mon péché. Lave-moi de toute malice et de ma faute, Seigneur, purifie-moi. Car mon péché, moi je le connais, ma faute est devant moi sans reproche. Contre toi, toi seul, j'ai péché, ce qui est mal à tes yeux, je l'ai fait. Aussi tu es juste quand tu prononces, sans reproche lorsque tu juges. Moi, mauvais, je suis né, pécheur, ma mère m'a conçu. Mais tu aimes la vérité au fond du cœur, instruis-moi les profondeurs de la sagesse. Purifie-moi avec l'hysope, je serai net, lave-moi, je serai blanc plus que neige. Rends-moi la leçon de la joie et de la fête, et qu'ils dansent les eaux que tu broyas. Détourne ta face de mes fautes, efface de moi toute malice. Ô Dieu, fais pour moi un cœur pur, restaure à ma poitrine un esprit ferme. Ne me repousse jamais loin de ta face, ne retire pas de moi ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, assure en moi un esprit magnanime. Aux pécheurs, j'enseignerai tes voies, à toi se rendront les égarés. Affranchis-moi du sang, Dieu mon Sauveur, et ma langue clamera ta justice. Seigneur, ouvre mes lèvres, et ma bouche publiera ta louange. Tu ne prendrais aucun plaisir au sacrifice, si j'offre un holocauste, tu n'en veux pas. Mon sacrifice est un esprit brisé, d'un cœur broyé, tu n'as point de mépris. Veuille accorder à Sion le bonheur, et rebâtir Jérusalem en ses murailles. Tu te plairas au juste sacrifice, on offrira les présents sur ton autel. Oh, gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur.
l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Il règne par l'amour, le sauveur de son peuple. Alléluia. Psaume 51. Pourquoi te prévaloir du mal, héros de famille? Tous les jours ruminer le crime, artisan d'imposture. Tu aimes mieux le mal que le bien, le mensonge que la justice. Tu aimes toute parole qui dévore, langue d'imposture. C'est pourquoi Dieu t'écrasera, te détruira jusqu'à la fin. T'extirpera de la terre des vivants, t'arrachera de la tente. Ils verront les justes, ils craindront, ils se liront de lui. Le voilà l'homme qui n'a pas mis en Dieu sa forteresse. Mais se fiait au nombre de ses biens, se faisait fort de son crime. Et moi, comme un olivier verdoyant dans la maison de Dieu, je compte sur l'amour du Seigneur, toujours et à jamais. Je veux te rendre grâce à jamais, car tu as agi. Et j'espère ton nom, car il est bon devant ceux qui t'aiment. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ le Seigneur, à l'Esprit qui habite en nos cœurs, pour les siècles des siècles. Amen. Il règne par l'amour, le sauveur de son peuple. Alléluia. Quatrième chant du serviteur, page 294. Comme un surgeon, le serviteur a grandi, comme une racine en terre aride. Sans beauté ni éclat, nous l'avons vu, et sans aimable apparence. Objet de mépris, rebut de l'humanité, homme de douleur, connu de la souffrance. Semblable aux lépreux dont chacun se détourne, il était méprisé, compté pour rien. Or, c'était nos souffrances qu'il portait, nos douleurs dont il était accablé. Et nous pensions qu'il était châtié, frappé par Dieu et humilié. Il a été transpercé par nos péchés, broyé à cause de nos crimes. Le châtiment qui nous obtient la paix est sur lui, à ses plaies nous sommes guéris. Comme des brebis, nous étions tous errants, chacun suivant son propre chemin. Et le Seigneur l'a chargé du poids de toutes nos fautes. Affreusement traité, il s'humiliait, il n'ouvrait pas la bouche. Comme un agneau conduit à l'abattoir, une brebis muette devant qui l'attend. Il a été retranché de la terre des vivants, il a été frappé à mort par nos péchés. Mais il fait de sa vie un sacrifice d'expiation, il verra sa descendance et prolongera ses jours. Ce qui plaît au Seigneur par lui s'accomplira, après les épreuves de son âme. Il verra la lumière et sera comblé éternellement.
des siècles. Amen. Du frère Éloi Leclerc, le fils bien-aimé du Père. La confiance suprême n'est pas celle qui se préserve de la dévastation et de la mort. Elle est celle qui se maintient au plus noir de la nuit et jusque dans l'horreur de ce monde. Si Jésus, l'enfant bien-aimé du Père, avait été à l'abri de toute adversité et de toute atteinte du mal, si vraiment il n'avait pas pris notre destin tragique au cœur du sien, quelle valeur, quelle importance aurait pour nous son univers filial ainsi protégé. Ce paradis intime n'aurait pas plus de consistance à nos yeux qu'un joli conte d'enfant. Par contre, la confiance totale et aimante qu'il témoigne à son Père dans la suprême détresse et le plus complet délaissement nous touche au plus profond. Elle nous rejoint dans nos abîmes. Elle traverse notre nuit comme un trait de lumière, car elle atteste que la communication de Dieu, dont Jésus se sait l'objet, demeure intacte à ses yeux, au cœur même de nos enfers. Rien ne l'entame. Elle est plus forte que tout, plus forte même que le sentiment d'abandon. La résurrection de Jésus au matin de Pâques montre que la confiance du crucifié n'a pas été déçue. Dieu était avec lui jusque sur la croix. Le Père lui-même se livrait et se communiquait au monde en son propre Fils. Le dessein éternel de Dieu s'est accompli et le chant du Fils est devenu celui de l'humanité nouvelle.
Fais-moi connaître tes chemins, guide-moi dans ta vérité. Je vous donnerai des pasteurs selon mon cœur. Ils vous conduiront avec savoir et intelligence. Lecture du livre du prophète Jérémie. Revenez, fils renégat, oracle du Seigneur. C'est moi qui suis votre maître. Je vais vous prendre, 1 par ville, 2 par clan, et vous faire venir à Sion. Je vous donnerai des pasteurs selon mon cœur. Ils vous conduiront avec savoir et intelligence. Quand vous vous serez multipliés, quand vous aurez fructifié dans le pays, en ces jours-là, oracle du Seigneur, on ne dira plus « arche de l'alliance du Seigneur ». On ne gardera plus mémoire de l'arche, on ne s'en souviendra plus, on ne s'en occupera plus, on n'en fera pas une autre. En ce temps-là, on appellera Jérusalem trône du Seigneur. Toutes les nations convergeront vers elle, vers le nom du Seigneur, à Jérusalem. Elles ne suivront plus les penchants mauvais de leur cœur endurci. Nous te chantons, toi notre Dieu, nous t'acclamons. Nous te chantons, toi notre Dieu, nous t'acclamons. Frères et sœurs, à quelques jours de notre départ en estive, en communauté ou en vacances, en famille, le prophète Jérémie nous met en garde et nous fait une promesse. L'avertissement est assez clair et concret. Il s'agit de ne pas profiter de la prospérité pour oublier le Seigneur. Quand vous vous êtes multipliés, quand vous avez prospéré dans le pays, on ne parlait plus de l'arche de l'alliance du Seigneur, on n'y pensait plus, on ne la nommait plus, on ne s'en préoccupait plus, ça ne se faisait plus. Revenez à moi, dit le Seigneur, car c'est moi qui suis votre maître, je suis resté votre Seigneur. Ce qui était vrai alors l'est toujours aujourd'hui. Durant nos temps de vacances, d'estive, nous avons plus de temps pour le Seigneur. Et pourtant, dans l'euphorie de notre liberté toute neuve, nous pouvons aussi ne plus penser autant au Seigneur, ne plus beaucoup nous en occuper. Le regard des autres, les retrouvailles familiales, les loisirs et la chaleur sont parfois propices à délaisser celui qui pourtant reste le Seigneur, le maître de nos vacances comme du reste de notre année. Jérémie donc nous exhorte, mais aussi il promet, de la part de Dieu. Si on garde la mémoire de Dieu, sous le poids de la chaleur, avec nos proches, au loin, le peuple était en exil alors, Dieu nous donnera des pasteurs selon son cœur, et il nous rassemblera en sa cité sainte, la Jérusalem, non plus seulement de la terre, mais du ciel, rien de moins. Devant notre bonne volonté, Dieu ne manquera pas de nous répondre. Il nous guidera dans nos vacances, il nous conduira dans notre estive. Estive sous-entend nouveau pâturage. Dieu fera de ce temps un vrai chemin vers plus de vie. Saurons-nous cet été reconnaître ces bons bergers
que le Seigneur mettra sur nos routes. Ce cousin qui nous enjoint d'aller à la messe même si les autres n'y vont pas. Cet enfant qui nous demande de faire la prière du soir avant de s'endormir avec nous. Ce frère qui propose de parler en vérité pour une fois. Cette sœur qui s'offre à nous aider à faire ne serait-ce que nos bagages pour le voyage. Autant de gestes, de paroles, de sourires, de silences, de regards qui nous rappellent cette mémoire de Dieu en nous mettant sur sa route. Autant de bons pasteurs du quotidien qui nous mènent vers la Jérusalem d'en haut, souvent sans même le savoir. Les saints de la porte d'à côté, comme dit le pape François, ce seront eux sans doute notre arche d'alliance. Frères et sœurs, profitons de cet été pour revenir au Seigneur plutôt que de nous en divertir. Non pas en multipliant à l'excès des dévotions, mais en étant attentifs à sa présence incognito à nos côtés, dans tous ces bons bergers, qu'il sait nous envoyer quand nous risquons de nous égarer ou de nous décourager. Alors, dès ici-bas, nous goûterons quelque chose de la sagesse d'en haut, de cette Jérusalem nouvelle où pour toujours, enfin pour toujours et à jamais, Dieu restera notre Seigneur, Dieu sera notre Maître. Et alors, ce sera face à face. Sois béni, ô notre Père, prends pitié de nous. Sois béni, ô notre Père, prends pitié de nous. Seigneur, tu nous invites à rendre la terre habitable à tous. Que ta parole éclaire ceux qui travaillent à la justice, à la bioéthique, à l'écologie. Sois béni, ô notre Père, prends pitié de nous. Seigneur, tu veux nous donner des pasteurs selon ton cœur. Donne aux serviteurs de ton peuple la sagesse, la douceur et l'humilité. Sois béni, ô notre Père,
Seigneur, tu ouvres aux croyants les portes du royaume. Mène nos frères défunts sur le chemin de la lumière. Sois béni, ô notre Père, prends pitié de nous. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Saint immortel, prends pitié de nous. Ô Dieu saint, ô Dieu fort, saint immortel, prends pitié de nous. Comme nous l'avons appris du Sauveur, et selon son commandement, nous osons dire: Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous laisse pas entrer en tentation, mais délivre-nous du mal. Car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Sois favorable à tes fidèles, Seigneur, et multiplie les dons de ta grâce. Entretiens en eux la foi, l'espérance et la charité, pour qu'ils soient attentifs à garder tes commandements. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons grâce à Dieu. Amen. L'ange annonça à Marie qu'elle serait la mère du Sauveur. Et elle conçut de l'Esprit Saint. Réjouis-toi, Marie pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Voici la servante du Seigneur. Qu'il me soit fait selon ta parole. Réjouis-toi, Marie pleine de grâce, le Seigneur
Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Et le Verbe s'est fait chair. Et il a demeuré parmi nous. Réjouis-toi, Marie, pleine de grâce, le Seigneur est avec toi. Tu es bénie entre les femmes, et Jésus, le fruit de ton sein, est béni. Prie pour nous, Sainte Mère de Dieu, Afin que nous soyons rendus dignes des promesses